Ног сценӕ, нырыккон аппаратурӕ ӕмӕ райдзаст бахизӕн. Театр Сабийы ӕрцыд ивддзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ ныр зынтӕй базонӕн уыдзӕн. Кӕронмӕ фӕвӕййы бӕстыхайы рацарӕзт. Бындурон цалцӕг райдыдта 2018 азы. Февралы кӕрон театры труппӕ фӕнд кӕны Нарты кадджытӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль равдисын. Театры кусджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Бакӕсӕм йе рмӕгмӕ. Театры равдыстытыл цин кӕныны фадат ныр фылдӕр адӕмӕн уыдзӕн. Залы бынӕттӕм бафтыдтой 40. Уӕдӕ нырыккон ифтонггӕрзты руаджы артистты хъӕлӕстӕ залы ноджы хуыздӕр зӕлдзысты. Декорацитӕ та иу иннӕйы фӕдыл ивдзысты кӕрӕдзи спектаклы рӕстӕг. Уый тыххӕй сценӕйыл сӕвӕрдтой сӕрмагонд механизм. Была установлена механика верхней сцены, это штанкетное хозяйство, которого никогда в театре не было. Можете обратить внимание, вот над нами висят софиты световые. В этом году был установлен круг подвижный, на котором мы в данный момент вот стоим. Залӕй уӕлдай ногдзинӕдтӕ ис театрмӕ ӕрбацӕуыны ӕмӕ хицауады агъуыстыты. Бӕстыхайы фӕзынд конференц-зал дӕр. Пъадвал раздӕр заууат уавӕр уыд. Ныр йӕ бынаты ис сфӕлдыстадон ӕрмадз, хуыйынц дзы куклатӕ ӕмӕ сӕ уӕлӕдарӕс. Химӕзилӕн бынӕттӕ кӕй фӕзынд театры, уый та артисттӕн уӕлдай ӕхсызгон у. Он был сырой, неуютный и так далее. Мы в силу отсутствия помещений для цехов, для актеров, то есть, чтобы вы понимали, у нас не было даже гримерных комнат. Сӕйраг бацӕуӕн дӕр йӕ хуыз скалдта. Сног ӕй кодтой, архивы дыууынӕм азтӕй цы къамтӕ баззад, уыдонмӕ гӕсгӕ. Бӕстыхайы историон бакаст бахъахъхъӕнын уыд сӕйраг хӕстӕй иу. Культурӕйы уагдон сног кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд федералон программӕйы фӕлгӕты. Уымӕ гӕсгӕ цыппар азмӕ театр сабийӕн бантыст рахай кӕнын 48 милуан сомы. Йӕ райрӕзтӕн ма ацы аз фӕнд кӕнынц 14 милуан сомы схардз кӕнын. Афтӕмӕй театры фӕзындзӕн камерон зал. Эти деньги все, на что истрачены, мы с вами видим. Прошло оснащение и все современное оборудование закончено. Ну и в этом году еще я хотел бы так добавить, что автобус еще будет закуплен. Это для того, чтобы не только детишки Владикавказа, но и с районов нашей Осетии и за пределами географии, уже Асланбек Анатольевич нам говорил, география далеко уже вышла за пределы нашей республики и уже исчисляется в тысячах километрах, что тоже не может не радовать. Программӕ цалынмӕ кусы, уӕдмӕ театрӕн фӕфылдӕр сты йӕ аивадон гӕнӕнтӕ дӕр. Дыууӕ азмӕ уыдысты фараст гастролон балцы. Кӕд сын раздӕр ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны районтӕм ацӕуыны фадат уыд, уӕд ныр сыхаг республикӕтӕм дӕр араст вӕййынц. Уӕрӕх кӕны репертуар дӕр. Театр принимает участие в этом проекте с точки зрения увеличения не только материально-технической базы, но и творческого развития. Это дает возможность нам приглашать новых режиссеров, заказывать новые пьесы, без которых, к сожалению, театр, как вы понимаете, существовать не может. Мы Хочется только выразить огромную благодарность за то, что такое внимание уделяется именно детским театрам, коего никогда не было практически за всю историю существования наших театров. Ныртӕккӕ ма театры техникон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы. Куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы дӕргъы. Хотим создать различные порталы, которые бы чуть-чуть увеличивали внутреннее пространство театра. Помимо этого, то, что касается нового оснащения, которое было приобретено и восстановлено, оно требует не только настройки, оно еще и требует правильной установки. Это касается электрификации этих приборов, и мы хотим это привести уже в тот должный вид, в котором они должны быть. Тагъд рӕстӕджы ноггонд театр ӕрыгон аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Февралы кӕронмӕ цӕттӕ кӕнынц премьерӕ Нарты кадджытӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль, ӕмӕ та сабийӕ ногӕй сабиты хъӕлдзӕг худт райхъуысдзӕн. Брытъиаты Феликс, Дзадзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Наукӕйы бон бӕрӕг кӕныны фӕлгӕты ахуырады кусджыты квалификаци уӕлдӕргӕнӕн институты бындурыл ацыд наукон-практикон конференци. Архайджытӕ ӕрдзырдтой нырыккон педагогон наукӕйыл. Уыимӕ нымӕцон технологиты рӕстӕджы ахуыргӕнӕг цы бынаты ис, ууыл. Конференцийы бацархайдтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ, стӕй ахуыргӕндтӕ дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан – фӕсивӕды хсӕн зонад парахат кӕнын. Мы стараемся традиционно. Ӕрвылаз бацархайӕм ацы ахсджиаг бон ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын ис егъау нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ӕмбырды фӕлгӕты архайджытӕ афӕдзмӕ цы зонындзинӕдтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон кӕрӕдзийӕн нӕ бавгъау кӕнынц. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ма бацӕттӕ кодтам къорд мадзалы. Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ архайынц наукон конференцийы. Радзурдзысты истори, этнографи, филологи, социологи ӕмӕ политологийы къабазы иртӕстыты тыххӕй. Ӕрныхас кӕндзысты археологон, историон-культурон ӕмӕ документалон бындур бахъахъхъӕныны фарстатыл. Мадзал цӕуы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты. Конференци баст у Уӕрӕсейы наукӕйы бон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты культурон бынтимӕ. Очень важно, что мы соединяем академическую и вузовскую науку, и у молодых ребят факультета истории есть возможность сделать свои доклады и показать значимость изучения истории, культуры, этнологии, языкознания всех народов, которые населяют Большой Кавказ. Также хотел отметить, что очень важно взаимодействие непосредственно руководителей и научных сотрудников нашего Северо-Осетинского гуманитарного института. И убежден, что данные доклады послужат основой для тех социальных исследований, социологических исследований, которые проводятся нашим университетом. Абон ӕппӕт дзыллӕ дӕр бӕрӕг кӕнынц ӕдас интернеты ӕппӕтдунеон бон. Уый фылдӕр сывӕллӕттӕм кӕй хауы, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы фӕзынд сӕрмагонд альянс. Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ сахуыр кӕнын интернеты тыгъдады хи раст дарыныл. Сӕ куысты фӕлгӕты ивгъуыд азы кӕрон уӕрӕсейаг IT-компанитӕ, медиахолдингтӕ ӕмӕ телеком-оператортӕ бафыстой нӕ бӕстӕйы фыццаг харти «Цифровая этика детства», зӕгъгӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Интернет абоны дӕс схонӕн нӕй. Ацы системӕйы дӕлбар канд ӕхцайы фӕрӕзтӕ не сты, фӕлӕ ма адӕймаджы сӕрмагонд ӕвдисӕнтӕ. Уыимӕ ацы системӕйы дӕр ӕдасдзинады фӕтк хъӕуы ӕххӕст кӕнын, куыд ӕхсӕнадон транспорты, афтӕ. Уый экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уыимӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕссаг гаджеттӕ сӕхӕдӕг не сты, фӕлӕ интернеты тыгъдады цы контентӕй пайда кӕнӕм, уый. В целом очень много информации о человеке, его информационный след, он остается в сети. И тут скорее, ну, наверное, более правильно пользоваться интернетом с точки зрения того, какой информационный вы след хотите оставить. Потому что возникает еще вопрос социальных сетей, и очень часто многие, на самом деле, ну, есть информация, которая собирается в зависимости от запросов пользователя, того, что он ищет в интернете, а эта информация, например, которую публикует сам человек. И эта информация может, например, ему потом тоже повредить. Уыимӕ кибертасдзинадӕн ныхкъуырд раттын фылдӕр хатт сӕ бон нӕ вӕййы информацион технологиты фӕлтӕрджын чи у, уыдонӕн дӕр. Уӕвгӕ, иууыл къӕрцхъус пайдагӕнджытӕн дӕр сӕ бон у, ӕмӕ ма бафиппайой, официалон сайтӕй сӕ сӕрмагонд ӕвдисӕнтӕ кӕй апарахат сты, уый. Нӕ республикӕйы нымӕцон рӕзты комитет ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕнынц мингай фӕливӕн митӕ. Ам уыцы хъуыддаджы фӕдыл фӕзынд сӕрмагонд хайад. Уым бакуыстой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм антивирус скъоладзаутӕн. Нӕ регионы дзы ныридӕгӕн дыууӕ азы пайда кӕнынц. Во время пандемии, когда на дистанционном образовании достаточно длинное время находились наши школьники, посредством усилий, предпринятых нашим ведомством, была обеспечена возможность работы удаленной и выхода на связь для дистанционного обучения при помощи, точнее не при помощи, а с использованием лицензируемого антивирусного программного обеспечения, которое нашим ведомством было передано в адрес Министерства образования и стало доступно всем родителям и детям, которые проходили этот процесс. Горӕты цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ нымӕцон сыгъдӕгдзинад хъуамӕ скъолаты суа сӕрмагонд дисциплинӕ. Дзуапдӕтджыты фылдӕр хай куыд зӕгъы, афтӕмӕй аххосджын арӕхдӕр вӕййынц ныййарджытӕ. Уыдон хъуамӕ сӕ хъус дарой, сӕ сывӕллон интернеты тыгъдады цы информацимӕ йе ргом здахы, уымӕ. Иумӕйагӕй ӕрцыдысты иу хатдзӕгмӕ, цавӕрдӕр кары онг хъуамӕ гаджетӕй сывӕллон ма пайда кӕна. Ребенка, например, до 5 лет не защищена, до 5 лет он не должен пользоваться интернетом без присмотра взрослых. И, в общем-то, я бы сказала, что даже дальше, и старше, лет до 14. Даем, родители дают. Потому что это самая лучшая игрушка и отвлекаловка. Конечно, проще ребенка посадить к интернету, чем почитать ему книжку. Вот он вообще телефон не берет в руки, потому что его у него нет. Постарше тоже нет телефона. Они практически не сидят в телефонах. То есть надо не покупать? Ну, пока есть возможность не покупать. Сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын регионалон аппаратон хайады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй интернет зиан нӕ хӕссы, рӕзгӕ фӕлтӕры йыл раст куы ӕфтауай, уӕд. Нымӕцон технологитӕн сӕ бон у аиуварс кӕнын кибертасдзинад, уый тыххӕй республикӕйы аразынц профилактикон куыстытӕ ныййарджытимӕ ӕнӕмӕнг психологты ӕххуысӕй. В общеобразовательных организациях проводим, скажем так, родительские собрания, в рамках которого объясняем, мы стараемся как бы до родителей довести информацию о том, что нужно найти взаимодействие с ребенком, то есть в рамках просто общения контролировать этот процесс не нарицательно, да, то есть, а в рамках именно общения этого. Ӕдас интернеты ӕппӕтдунеон бон фылдӕр хауы сывӕллӕттӕм. Уыдон ацы хъуыддагмӕ лӕмӕгъдӕр сты. Цӕмӕй сӕ бынтондӕр сӕдас кӕной, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕзынд сӕрмагонд альянс. Йӕ сӕйраг нысан сывӕллӕтты нымӕцон тыгъдады бахъахъхъӕнын. Ивгъуыд азы кӕрон уӕрӕсейаг IT-компанитӕ, медиахолдингтӕ ӕмӕ телеком-оператортӕ бафыстой нӕ бӕстӕйы фыццаг харти «Цифровая этика детства». Афтӕмӕй сӕхимӕ райстой бӕрнон хӕс сахуыр кӕнын сывӕллӕтты интернеты тыгъдады хи раст дарыныл. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бзыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Ӕрдӕгарӕзт объекты нымӕц дыууӕ азмӕ 35% фӕкъаддӕр. Ныртӕккӕ ма дзы республикӕйы баззад 405. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрад бакуыста сӕрмагонд план-графикыл. Уырдӕм бахастой, эксплуатацийы кӕй нӕ радтой, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕныны мадзӕлттӕ. Уый фӕрцы ӕхсӕнуагдон къамисӕн афӕдзмӕ бантыст объектты кӕцыдӕр хай раттын пайдагӕнӕг организациты къухтӕм, стӕй иумӕйаг хыгъдмӕ нал хауынц, хардз кӕуыл нал кӕнынц, уыцы объекттӕ. Дальше работу ведем именно по снижению объектов, потому что у нас цель избавиться полностью от объектов незавершенного строительства. То есть работа в этом планомерно ведется, у нас есть определенный план на год и на несколько лет вперед, поэтому в соответствии с этим планом двигаемся. Горӕты аивдзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын. Ахӕм хӕслӕвӕрд ис промышленнон районы префектурӕйы размӕ. Цалдӕр боны Пожарскийы номыл уынгӕй промышленнон уынджы онг фӕзуат ӕфснайынц. Базилдзысты Металлургы галуаны алфамблаймӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сӕумӕрайсом Карцайы сосӕвӕндаджы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Хъӕуы дзы алыг кӕнын бӕлӕсты хус къалиутӕ ӕмӕ ныццӕгъдын къутӕртӕ, бырӕттӕ ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Уӕвгӕ дзы бакусинӕгтӕ гыццыл нӕй. Хъӕуы саив кӕнын Пожарскийы номыл уынгӕй промышленнон уынджы онг. Это въезд, федеральная трасса, въезд в нашу республику. Пройдет несколько месяцев, впереди у нас грандиозные мероприятия. Это 9 мая. И хочется сделать какой-то вот такой вот прекрасный подарок нашим уважаемым ветеранам. Префектурӕйы кусджытӕн стыр ӕххуыс сты тӕрхонгонд чи ӕрцыд ӕмӕ ӕфхӕрды хуызы куыстытӕ кӕмӕн снысан кодтой, уыдон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дӕс адӕймаджы. Ӕфснайӕн мадзӕлттӕм се вӕрӕн бахастой дыууӕ уӕзласӕн ӕмӕ иу уӕргъӕвӕрӕн машинӕйы. Санитарон сыгъдӕгдзинадмӕ хъус дарынц алы бон дӕр, хур уа ӕви къӕвда. Хотелось бы добавить и обратиться к жителям не только промышленного района, но и города Владикавказа. Давайте вместе сделаем наш город чище и красивее. Для выбрасывания мусора есть специально отведенные места. Просьба выбрасывать мусор, складировать только в специально отведенных для этого местах. Чермены хъӕуы сосӕвӕндаджы куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ног къуыри. Уый фӕстӕ та саив кӕндзысты Металлургы культурӕйы галуаны фарсмӕ цы къох ис, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.